har vi begynt på bara till de olika faktorerna som har en roll i att adressa turfaktor. Men när tur på en medie är adekvat på att attendera. Med ett exempel har vi konsumt i droga tabira basta severo, basta serio både nos hovinang, pero no ting mani un lugar ko ta atende ko e hovina aki, ten sentido ko pating ko bay name nang op, poni nang de un lugar pa yuda nang. Anto isi e hovina ta experimentando ko droga nang ma hobi pisa, dos diferente tipo di droga nang ta experimentando ko na, e ting su consecuencia nang. Boting hovina ko ting asina tanto red flags ko guía ambulante de reclasar en nota ayuda y no obstante por trabajo diferentes instancias ¿no? En nota suficiente pasó el joven está back en su casa está back en su barrio está back con su amigo ¿no? Ando cara vea lo cual vos hinca den ya es un tiki iba a una lema pasó para no tin una institución den cual adecua den cual vos por hinca un joven así ¿no? Saque de su ambiente ando dunele el guía necesario. E também orbo saquele do seu ambiente, como se por dona e família, onde está vai back, e guia. E, lamentavelmente, o departamento tem personal support e não tem suficiente instância não, instância para pôr um hobby ali. Nós estamos buscando na Corsó ou na Holanda, mas, em certo momento, arroba mesmo tem o mesmo lugar, onde eu vou internar, o hobby não com problema de conduta severo. Me dá que era uma combinação. Pero vota pisa e problema na social ta riba e ta dona força na e desarrollo na di e gang no dus tin hopi problema na kas na skol hobi na no po hobi na mes tin na mes un problema e na ta busca toch affiliation of e aceptación di gang di grupo na pa na sinti na mes un tiki mas stabil. Dosa dona guia na e hobi na zoiso pota nei me e mayor na nji. Ando mi bovisa den hopi caso e mayor nang ta lo cual no se llama pedagogis onmachtig dus na no por dilko e comportación di e hobena e e mayor nang tambe mester di e sustin e guia no necesariamente na no quer pero hopi bia na no por dona guia na e hobena e con pa adresa e problemática kutin e una vez ku un hoben drenta un gang durante a afiliação mesmo na grupo não é tão difícil para o maior não trazer não a fó antes aí depois né que o maior não também não sabe como ou que quando antigo assim para ajudar não eu.